اليوم، صحة عيدكم. Amek a yelli, yella wacu i ixuṣṣen ad t-in-rnuɣ neɣ dayen? Aya a yelli, acbaɛ ur ixuṣṣ wara dayen. Ruḥ kan cid aqerru-inem tura ɣef imeẓban, tawiḍ-as i yelli-s xalti-m Ferruǧa ad as-akem-tɛawen ad tekfumt zik akken ad truḥeḍ ad s-tɛawneḍ ula d kemm. Zik ara xalti, aql-i usiɣ-d ad ɛawneɣ Nabila di lgaṭu. Ɛeslama a yelli, ruḥ ad kemm cid aqerru, truḥeḍ ad tebdumt di lehna ncallah deg lgaṭu. Amek i yemma, acu n leṣnaf n lgaṭu tebɣiḍ ad nexdem tura? Xedmemt-d akka snat n lgaṭu n ṭṭabeɛ, rnumt-d snat tmeqrunin, snat teɣribiyatin. Ma tebɣiḍ rnumt-d lgaṭu-agi n lembuḍ. Yerbeḥ, aha. Meɛna lgaṭu-agi n lembuḍ mačči nekk i t-issnen, d Dihya. Ihi maḍi, anef-asen kan i t-igen. U yerna wten-as-d yerca-agi di ṛṛadyu, ur s-tesliḍ ara. Txemmem-it-id tmeṭṭut-nni yerca-agi. Maɛlic, ruḥ awi-d stylo akked twerqet, ad taruḍ, ad s-tecfuḍ ula d kemm. Ḥqa twalaḍ lfilm-nni n Cafiqa yerca-agi? Walaɣ-t, tenna-yas temɣart-is yerca-agi belli yemmut gma-s. Aḥeqq tamɣart n ǧihennama, win ara tt-ifken ad tt-gezmeɣ d ticriḥin. Awi-d, awi-d lfarina-nni. Aha kan, wellah, i tt-kerheɣ tečč temɣart n ǧihennama. Dɣa yettɣaḍ meskint Cafiqa. Tura anida tugiḍ ad tsetḥiḍ ad tekkreḍ ad tebduḍ lgaṭu mazal yuma-ya. Rǧiɣ-kem acḥal agi ma ad tfehmeḍ iman-im, iqeḥ ayen akka. Kker kan dɣa. Ur tqelliq ara a yexti, a yexti ur si l'internet kullec. Tella Umm Walid, llant akk lummahat, ad tt-iḥrez Rebbi. 5 dqayeq ad nettnaɣ 4 neɣ 5 les modèles, ur tqelliq ara. Tefkiḍ ɣef tfettusin-im d taɛeqqact. Ẓriɣ ad tt-id-tessebḍer ɣer ur yeccac ara nečč deg-sent. D yelli, ssneɣ-kem kter n yiman-iw. Les gâteaux, les gâteaux. Ur yezhi kullec, akka kullec si YouTube. Bon, la margarine, serseɣ-tt-id, timlayin, sskeṛ, la farine, blanc, c'est bon. Ad nerr kullec s apitra, yezha ccɣel-is. Acu-tt rriḥa-agi? Anda akka telliḍ a tameṭṭut? Dɣa d lgaṭu-nni yerɣan. Acu-t uxeṣṣar-agi? Iyya, iyya, ruḥ ad twaliḍ ixeddamen-im, arwaḥ. Uxeṣṣar-agi, acu-t uxeṣṣar-agi? Ur tettsetḥiḍ ara, ha? Armi mazal yiwwas i ad tekkreḍ ad teggeḍ, yerna xas akka, tekkreḍ-d mi yezmer Rebbi ifassen, mi tekkreḍ uxeṣṣar, zeɛma ad teggeḍ snat tgaṭutin, ad teǧǧeḍ atilifun-inem de côté, ad teqqimeḍ ad teqqareḍ dagi, awi-d, awi-d apurṭabl-im ar dagi, teqqimeḍ ad teqqareḍ, mačči truḥeḍ kemm ad ccreq, wagi d iɣer, ha? Ad tserḥeḍ i lǧiran cyaḍ, neɣ? Acu ad serseɣ tura i wigi ad d-yasen, acu ad serseɣ? D iɣiɣden, d iɣiɣden, acu ad serseɣ tura? Ha? Ur tettsetḥiḍ ara mi Rebbi ifassen, ha? Ayɣer ay menɣ la connexion ma walu? Tettuni tuɣ dayen, tettuni akk medden. Yerna tebɛed lɛaruṣ-im, meɛna s iḍudan-tt-id, ma ɣef acḥal icek-iten. Tagi ffɣet-d. Ad ternuḍ awal. Sbiɛet lɛaruṣa, iḍudan-tt-id. Wagi iḍudan n teɣyul am kemm. Ad terseɣ wagi s teslit i yawin, ha? Amek ara xedmeɣ tura? Ruḥ a sidi, ama tagi n bébé, acek-itt neɣ xaṭi. Tagi ffɣet-d yerna mliḥ. Ah, d ṣṣeḥ, wagi yeffeɣ-am, ḥaca wagi i d-yeffɣen, meɛna tenna-tt neɣ ad t-nṛebbi tura wagi. Yerna ɣur-i uqcic nekk ara k-id-serseɣ ɣer ṛṛeḥ-agi. Ay arrac! Yuɣ-awen-d baba-twen kra iceṭṭiḍen acek-iten. Ṣaḥ, ṣaḥ a yemma. Azekka ad kan nwali. Xaṭi, ar azekka kan ad ten-tersem, ad truḥem yid-s ar ssuq. Ah, maɛlic. Ah, acu akka yeḍran? Acu akka i tesbeddem icenfiren-nwen? Nekk ur yeɛǧiben akk iceṭṭiḍen-agi. Acu ur m-ɛǧiben ara? Ay, 700000 iceṭṭiḍen i d-tuɣeḍ wala amelyun, acu d uxeṣṣar-agi? Nekk i yessnen la mode, yeqqim d win kan d-ixtiren. Mačči d tsetḥim wiyaḍ ur ten-ufan ara ten-rsen. Awi-d a yelli, a wen-xedmeɣ ciṭ lḥenni, tawiḍ-as i weltma-m, nettat ad truḥ ad s-xedmeɣ. Anɛam a yemma. Atan. Ruḥ tura, tura nruḥ ad m-tɣummeɣ ad s-txedmeḍ aqaci. Ay arrac, yya a wen-xedmeɣ lḥenni, s lehna u ṣṣeḥḥa ncallah. Nekk ad xedmeɣ lḥenni. Ɛaq, yetraḥ. Arraw-ik iceṭṭiḍen ijdiden i ṭṭsen. Ten-iḥrez Ṛebbi a tarwa. Ayi, a Meḥbu. Ruḥ a tarwa, ruḥ ad ken-iḥrez Ṛebbi, ɣafret-d akk iɛmumen-nwen. I tura neɣ ass-agi d ass n ladiq, ad teffɣem, ad tezhum, ad twalim imeddukal-nwen d tmeddukal-nwen. Acimi akka tneṭḍem kan di tilifunat-nni, à l'internet? Acu d uxeṣṣar-agi? Ur d-ɣufrem ara même pas jida-twen akked yeɛmumen-nwen akked tnanat-nwen, kkret kan dɣa. Jida-s nsiwel di tilifun. Ma ya Syin a Nna Jeǧǧi, ça va? Lha, ça va, ḥemdullah. Ṣaḥa lɛid-nwen akkelli. Ad tɛeggdem ad tehnum, ncallah. Ṣaḥḥit. Ad d-aseɣ tɣafreḍ. Ah, neɣ a Jeǧǧiga weltma, aql-i wanda ruḥeɣ s axxam-nneɣ. Ṣafi ɛzizen, tura i d-tessawi yemma, aql-i ad nheggi, ah. Ah, maɛlic, ar ass wayeḍ, ncallah, ruḥ di lehna. Ṣaḥa, ruḥ. Acu i d-ixuṣṣen, ad truḥeḍ ɣer yemma, wala anda ruḥeɣ? Ɛni d-awi akk lbecṭuṭ-is, ad d-awi akk arraw-is, ad ttemɣen ad hemǧen dagi. Xali kina. Kul yiwen ad yesɛeddi lɛid deg uxxam-nnes. Ana, ana, ma ineḥbu. Ɣef sanawi-as wagi, ana nna k-ferreǧ, ciṭ-agi n ssadaqa, uqbel ad teffɣem si lǧameɛ. Ruḥ kan, ɛawen-iyi. Ruḥ a mmi, awi-d arraw n dadda-k Ɛmer, kečč d imeddukal-ik ahat ur k-ttsetḥin ara ad ddun. Wa d yemma-tsen meskint attan di sbiṭar, mačči d isebnayen ad ččen. Yerbeḥ-iyi, maɛlic akken ara ddun, ẓriɣ ur ttsetḥin. Wagi tura ma ur ddin ara ad uɣaleɣ s asnawi. A tamɣart, awi-ten-asen awal ciṭ imensi i warraw n Ɛmer, neɣ ẓriɣ yemma-tsen attan di sbiṭar ur d-ttekkun ara. Ulac acu ara sen-tawiḍ, ayen akka i d-nga swaswa d ayen ara nečč. Tura ma ɣaḍen-k rnu-yasen amur-ik. Yerna iḥif-ik, ruḥen-d daɣen si berra, ifen neɣ acu sɛan. Ad kem-id-yehdu Rebbi d aya. Atan tennejmaɛ-d akk twacult, ḥaca gma-m i ixuṣṣen. Meɛna xas ad tehser, ɣas tijɣelt-is ula d netta, amur-is yella, amzun akken gar-aneɣ i yella. Ah, Rebbi ttxil-k ḥerz-iyi arraw-iw merra. Ɛeslama-k a mmi, ṣaḥa lɛid-nwen akkelli. Ma k-ttwaliɣ akka i d-ittuɣal ṛṛuḥ, ḥemdullah, tura tella l'internet-agi amzun yid-neɣ i telliḍ. Xedmeɣ-ak amur-ik n weksum, amur-ik, attan tɣenǧawt-ik n seksu, xedmeɣ-ak amur-ik. I warrac akk ça va a mmi? Ḥemdullah, ḥemdullah. Mzeyyen unhar lyum, ṣaḥa.